Wazizinto uzobuyela ukonakala kwengqondo, uzobuyela zingcinga ezimathileyo, uzobuyela izwe lidala lakho xa umela elinye. Abukho ubungqina xa ifaith yakho isekulapho ufe ngaye ungafikanga kuKristu. Verse 42. Umfazi lo asisakholwa ngenxa yokuthetha kwakhe. Thina sikholwa bacika laa nto ebebephe kuye, bakholwe ngokufa kwabo. Xa ifikile Yesu uyayicika laa nto ibithethwe ngumfundisi wabo. Ubumbona ngathi umfundisi uyena mntu onamandla athetha ke ngoku Yesu. Uthi ubone uba njendanzi into enamandla iphuma. Uqale uthi kulobu uxele andikholwa ngoba ndive ngawe ngoku. Namhle ndifikile. Ngoba xa ingekafiki isendimothethe kuwe ufuneka ndimane ndikulungisa ndithi yekale yabo akho nto ithetha nawe. uYesu naye ufike kuye ususa imediator le, ngoba umntu okushumayezileyo umayimediator uma phakathi kwakho noJesu. Uma ngoku Yesu sewufike kuye wakholwa weva wakholwa, uyasuka lo mntu bekushumayezile phakathi kwakho noYesu. Nitsho nime ndaweni enye, nobabini nidipende kuKristu. Uma icawe le iyasuka icawe belikade ndiyiqula ndiyiphakamisile ndibiza abantu nditayika icawe efana nale. Kutsho kuvela uYesu ngithakekho onjako Yesu. Xa ndibiza abantu ndibabizela icaweni, sendibabizela kuYesu. Nendikade ndiphakamise icawe ndithi abantu ngabekawe sizinto ndithi izabule yam icawe inamandla. Kodwa uYesu nayivelile iyasuka icawe. Yesuka icawe. Andithi xa ndithetha nabantu ndithi icawe ilungile, ndithi uYesu ulungile, ndithi uYesu angamnceda. Iyasuka le nto yokubabizela kumfundisa abantu, hayi umfundisa ngamandla. Indifonele boko idibiye engcwabeni lefawunda yabo. Ndive amandla xa imephezu kwengcwaba. hayibo Umntu lahleka noba etusisi xa engambona uMesiya. Jesus. Ndithi kulo mfo kungcono wayeleka mhlomkhulu kunele kuye kulo. Mna sazibone ndiye engcwabeni umntu noba ubesetyenziswe kangakanani uThixo. Ndalahla amangcwaba asekhaya ndiyoma phezu kwengcwaba nomnye umntu ongandazi noba ndingubani. Ndithi kuye mfundisi wam, yini sewungumfundisi bangakanani obalahleka, ngoba maningi amakholwa alahlwa ngabefundisi. Amakholwa aphelele ebantwini alahleka msinya. Lahleka msinya. Laba nethamsanqa izwe laseSamariya ndilibalise, ngoba layikhupha intombazana wasala uKristu. Asikholwa ngoba sive
uyasifela uyesu uyevalala uyabonakala uyasifesa ebantwini abakufunayo ufumane ihlahla isathandaza asikholwa wasiveka nathi sisibonele utsho abantu baseSamaria. Lastly, Timothy wesibili sifune uverse chapter 2 verse 22. Sizothandaza. Because he live, I can face tomorrow. Because he live, All fear is gone. Because I know Yes, he holds what's the future. a life. Life is worth the living just because he lives. Because he lives, Because he lives, I can live. I can face tomorrow. Because he lives, All fear. all fear is gone. Because I know He what's the future. a life. Life is worth the living just because he lives. Because he lives, Because he lives, I can. I can face tomorrow. Because Because he lives, all fear. all fear is gone. Because I know he holds the future. Life is worth the living just because he lives. Ziphephe iinkanuko zobuso. Amasomtholile uJesu angaphakathi kuwe wamva wambalekela iinkanuko zobutsha ziphephe. Phuthuma ukulungisa. Uthuma ukulungisa xa uthe wakhileka wanendawo uthi lo mzaba niphuthuma ngxama ungxamele ukulungisa. Ifaith yakho xa ikhula cebakazi ikhula nesazela khonza uThixo ngesazela esiphilileyo awukwazi ukuhlala ungcolile ngoba umthandazo uzawuhamba ukufundiswe uzawuhamba ukufakaza kuzobakho ulangazelelo luzophela ukhonza uThixo funeka ube khona into elokuyilangazelelisa ulangazele itsala once uthuleke kuThixo wakho kuwe kube manje nje kufane ungakhonzi uvakale nokukhonza kufane nje kuva fine nebe khona into eqaqambayo xa ungakwazanga ukukhonza eqaqambayo handazi ungasazithumi kodwa le libe yiyo efuphuphuma bakwe ngaphakathi bayenze ngoba ukusindiswa kufana nokukhula kwakho physical awubi mde nje kodwa ingqondo ingekho the more unyaka usengezwa nengqondo iyengezwa awukwazi uba mde kodwa uba umuntu njalo ucinge njengosana spiritual life womuntu fana no physical life
So thina sifuna siyazi ukuba akusiku Yesu sigqithiswe kwaba besinike kuYesu sibone sizive yo uyakhululeka uyaphunyuka ekubanjweni icawa nakazi ntoba soze kubanjwe icawa ngoba zange ngibambe katata omkhulu njengoba nje icawa liyazi bayibaba ngoba ndafumana uKristu. So kuya kwami enkonzweni andiyanga kuba ndiyofuna uKristu ndiyofellowship nabazalwane abanoKristu ngoba xa ndifika bengenaye kodwa ndimahla ngoba konto ndizoyigaina kubo zabanika bagayine mna konto ndizoyisusa kanti xa ndisiya kwaba banalento nam ndiyabanika nabo bandinike. As a power of a fellowship ukuba ndihleli nabantu abayilento ndiyo so kuba ndinento endiyenzayo ebomini bam banento abayenzayo kobam ubomi. So xa bengasaphefumli sebefile there is no need yokuhlala nezidumbu funeke ndikhangela abantu abaphilileyo ukwenza lento yam nayo ikwazi ubheka phambili ngoba ndawuphingela imali ufile usana kanti ndimlo uhleli phakathi kwabantu asebebhubhile ndiyethetha nodwa abaphendule aba ngoba isidumbu asiphendulile. Sathanazi la uthi ke umzali siphephe inkanuko zobutsha khona izinto ezikadingi imthandazo ziyabalekelwa qha azidingi fasting azidingi tu ukude uyoshunyayezwa zidinga wena ubalekele nawe. Ezinye zibasekhaya ezinye zibekwi-community ezinye zibasemsebenzini sikwendawo zonke apho khona umuntu funeka ubalekile xa ufuna ukhonza uThixo ophilileyo. Ziphephe inkaniko zobutsha phuthuma ukulungisa kodwa ke funeka uphuthuma ukulungisa ukholo yiba ngumuntu olungisayo yiba ngumuntu okwazi ukuyibona impazamo yakhe yiba ngumuntu okwazi ukuzifunda uba ndonile ndimotshile yiba ngumuntu okwazi ukuba ngumuntu osaziyo suba ngumuntu olahlekwa nguwe xa ukhonza uThixo zazi into yoba ndi-right ngoku zazi into yoba ndikho-right ngoku yazi uba umoya wam ubethwa yile nto funeke ndihlukene nale nto and le nto akomntu uzondihlonza ngaloo mntu ndim ofuneke ndithathe isigqibo sohlwa nale nto umoya wam ukhona into oyifunayo kodwa nantsi into enditsalele emva hlukana nento yokutsalela emva. So akekho umuntu uncakasana onganceda wena xa seluYesu efikile kukuba wena xa seluYesu uvile ngaye wamkholwa wathetha kuwe wedlula kumfundisi nasecaweni yakho wabe sewukholwa kuYesu wazana noYesu. uYesu uyathetha uYesu uyancokola nomntu wakhe uYesu uncokola 24 hours akanazuzu uYesu athuleyo. uYesu uyathetha nawe mfoka qasha 24 hours uYesu ufuna ukumanyelwa ngumuntu okholwayo uthetha uYesu silele thina inyamile kodwa uYesu athethe nawe ule because uYesu uthetha 24 hours nowakhe. That's why silala ngamanye amaxesha sidange kodwa sivuke sinomdla silala betingeli bakusasa sinophinde sime sithi uYesu uyasindisa sivuke kusasa sitsho ngaphezulu koba besithiniso ngoba noba silele khona into ezenzekayo noba singalala khona into eyengezwayo. Into engandenza ndingalibonisi ukuthi kukhona izinto efuneka ndizilungisile ndishaya ngathi akho zinto efuneka zilungile. Uyabona impilo iphilayo iyakuyeka ngoku iyokubamba sophaya iyokubamba sopha ikubambe mapha Nkosi yami
Sawuthanda selawe. Ngabheka ngapha kakho. Funa sawuthanda selawe. Impilo iyalungiswa. Yonakala. Kodwa ilungiswa. Iyalungiswa. Impilo ifuna umuntu ozaziyo ukuba nonakele. Abeselungisa. Yaphuthuma akathi phula abakanti uthi iphuthule ulungisa. Ukho utha ezinto zomntana awuleqa sulibasisa sodibala likhona bekathaliki uthuma ngoba ngesikhathi ulibasisa ikhona into emncayo khona into eshekayo ikhona into ebulalayo akusiwonje kuthiwa phuthuma kusethiwa phuthuma nje kubhekwa ixesha elilakho into uyasilwa lixesha uzawuduphelelwa uyekwe nje emhlabeni khona abantu abaphethe ibhayibheli bathi bakholwa basindisiwe benza yonke into badla isono babolile bayekwe nje balithola ixesha lokulungisa badlala ngalo sebeyekwe nje. Lendoda inenhlahla sifala amehlo nawe mhlawumbe uthela amabhayi unezinto efuna ukuzilungisa nawe phuthuma ujoyine